Alhamdulillah القائل هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله، فقد فاز المتقون. قال الله تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله ورسوله إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر، ذلك خير وأحسن تأويلا. Yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah dan taatlah kamu kepada Rasulullah dan kepada ulil amri, yakni orang yang berkuasa daripada kalangan kamu. Kemudian jika kamu berbantah-bantah atau berselisihan dalam sesuatu perkara, maka hendaklah kamu mengembalikan kepada kitab Allah, yakni Al-Quran dan As-Sunnah Rasulnya. Jika kamu benar-benar beriman kepada Allah dan hari akhirat, yang demikian adalah lebih baik bagi kamu dan lebih elok pula kesudahannya. Sidang jemaah Jumat yang dirahmati Allah sekalian, marilah kita bertakwa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sebenar-benar takwa, dengan melaksanakan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Mudah-mudahan kita mendapat rahmat dan keberkatan hidup dunia dan akhirat. Khutbah pada kali ini akan menguraikan tajuk, yakni hargai perjuangan Rasulullah terhadap agama Islam. Sidang jemaah Jumat yang dirahmati Allah, alhamdulillah, pada hari ini kita sudah memasuki bulan Rabiul Awal, bulan yang merupakan antara bulan yang penting bagi umat Islam, karena pada bulan ini lahirnya junjungan besar kita, yaitu baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam merupakan manusia yang bertanggung jawab dalam menyebarkan Islam, sehingga agama Islam telah dikenali dan menjadi agama yang dianuti kebanyakan manusia di dunia hari ini. Namun begitu, perlu diingat, perjuangan baginda Rasulullah SAW dalam menegakkan agama Islam ini bukanlah perkara yang mudah dilakukan. Karena jika kita menghayati sirah perjuangan baginda, kita digambarkan akan keperitan, kesusahan, dan kesukarannya. Namun diharunginya dengan ketabahan dan kesabaran yang amat tinggi.
jamaah yang berbahagia, baginda di dalam menyampaikan dakwah Islam ini, menjunjung perjalanan dakwahnya, baginda dalam menegakkan agama Islam ini, baginda tidak terlepas berhadapan dengan cacian dan cercaan oleh mereka yang menentang agama Islam. Tubuh, badan dan jiwa baginda juga sudah biasa menerima kekasaran dan sering disakiti dengan berbagai cara oleh orang-orang yang membencinya. Namun dengan kekuatan keimanan kepada Allah Subhanahu wa taala, baginda tetap menempuhnya dan berjuang menghadapi segala ujian yang datang demi mempertahankan agama Islam. Firman Allah Subhanahu wa taala yang dibacakan pada awal khutbah tadi dalam surah Al-Fat ayat 28 yang bermaksud, ialah Allah yang telah mengutus Rasulnya, yakni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan membawa hidayah, petunjuk dan agama yang benar, yakni agama Islam, supaya dia memenangkan dan meninggikan atas segala bawaan agama yang lain. Dan cukuplah Allah menjadi saksi tentang kebenaran apa yang dibawa oleh Rasulnya itu. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah, sejarah telah mencatatkan bahwa di dalam memperjuangkan agama Islam ini, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak keseorangan. Bahkan para sahabat senantiasa bersama-sama baginda mengorbankan nyawa, tenaga dan harta untuk terus menjunjung tinggi agama Islam yang mulia ini. Mereka semua berjuang bukan untuk harta dan pangkat, akan tetapi demi meneruskan kelangsungan syiar agama yang benar di sisi Allah ini. Sesungguhnya ketinggian iman para sahabat ini tiada tolok persamaannya berbanding dengan mana-mana umat sesudah mereka. Karena itu Islam mengiktiraf bahwa umat Islam yang hidup pada zaman baginda Rasulullah SAW merupakan mereka yang hidup pada kurun yang terbaik berbanding kurun-kurun selepasnya. Namun begitu, ada banyak perkara yang menduka citakan berkaitan dengan agama Islam berlaku pada zaman ini. Kita dapat melihat bahwa kemuliaan agama Islam mula dipandang rendah dan sering disalah taksir. Ada yang mengatakan hukum Islam tidak sesuai diamalkan pada zaman ini dengan tanggapan bahwa hukum Islam tidak adil dan mengikat kebebasan hidup mereka. Ada juga yang mengatakan Islam agama yang mundur dan yang paling menyedihkan, ada yang mengaitkan agama Islam dengan keganasan dan pelampau. Inilah di antara tanggapan buruk yang sering dikaitkan dengan agama Allah yang suci ini. Lebih malang lagi, pandangan buruk ini datang bukan sahaja daripada golongan yang bukan Islam, bahkan turut sama datang daripada mereka yang beragama Islam. Sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah sekalian, sesungguhnya dalam menghadapi cabaran ini, kita tidak perlu menuding jari kepada mana-mana pihak lain atas segala tomahan dan sangkaan buruk terhadap agama Allah ini. Hal ini
Demikian karena ada kalanya segala tumahan dan pandangan buruk terhadap Islam ini adalah disebabkan oleh sikap umat Islam itu sendiri. Contohnya, seperti mereka yang gagal memahami seruan sebenar jihad, sehingga menyebabkan Islam dituduh sebagai agama pengganas. Terdapat juga mereka yang tidak beramal dengan ajaran Islam sepenuhnya, bahkan sering mempertikaikan setiap amalan yang dilakukan oleh umat Islam itu sendiri. Ada juga mereka yang gagal mengawal nafsu syahwat dengan tanpa segan silu melakukan perbuatan-perbuatan yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala, seperti berzina, berjudi, minum arak dan sebagainya. Selain itu, sikap umat Islam yang tidak mencerminkan akhlak sebagai orang Islam juga turut menyumbang kepada tanggapan buruk terhadap agama Islam, seperti sikap tidak menghormati orang lain, tidak memelihara tutur kata, hasad dan dengki, khianat, mementingkan diri sendiri dan sebagainya. Tegasnya, perkara-perkara seperti inilah yang sebenarnya telah memberi gambaran yang tidak baik kepada agama Islam itu sendiri. Oleh hal yang demikian itu, sebagai umat Nabi Muhammad SAW, kita wajib menyambung perjuangan baginda dan para sahabat dengan bersungguh-sungguh menjaga kemuliaan dan memartabatkan agama Islam ini. Marilah kita kembali kepada ajaran Islam yang benar dengan mentaati perintah Allah Subhanahu wa taala dan meninggalkan segala larangannya. Kita perlu memperbaiki diri dan menjadikan baginda sebagai contoh dan panduan untuk kita menjadi umat Islam yang terbaik. Tunjukkan dan pamerkanlah kemuliaan dan kebaikan agama Islam ini kepada orang di sekeliling kita, sama ada kepada orang Islam ataupun kepada orang yang bukan Islam, agar sangkaan buruk terhadap agama Islam adalah tidak benar sama sekali. Dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Bukhari daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu, bahwasanya baginda Rasulullah SAW bersabda, yang bermaksud, apabila seorang dari kalian memperbaiki keislamannya, maka dari setiap kebaikan akan ditulis baginya 10 kebaikan yang serupa hingga 700 tingkatan, dan setiap satu keburukan yang dikerjakan akan ditulis 1 keburukan saja yang serupa dengannya. Sidang jamaah Jumat yang dirahmati Allah sekalian, sebagai kesimpulan mengakhiri khutbah pada kali ini, mimbar ingin menyeru kepada jamaah sekalian agar senantiasa berusaha keras untuk meninggikan kedudukan agama Islam. Bangkitlah dan sadarlah bahwa tugas memartabatkan agama Islam adalah tugas kita semua. Jangan terlalu leka sehingga membiarkan agama ini dipandang rendah oleh golongan yang membenci Islam. Marilah kita bersatu padu, merapatkan shaf, menyatukan umat Islam, dan jangan sekali-kali kita letih dan berputus asa memelihara agama Islam ini. Hargailah perjuangan baginda dengan
senantiasa meletakkan kepentingan agama Islam sebagai perkara yang paling utama dalam kehidupan kita. Hal ini dijelaskan dalam firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Taubah ayat 33. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu 'ala ad-dini kullih walau karihal musyrikun. Yang bermaksud dialah yang telah mengutus rasulnya yakni Muhammad dengan membawa petunjuk dan agama yang benar yakni agama Islam untuk dimenangkan dan ditinggikannya atas segala agama yang lain, walaupun orang-orang musyrik tidak menyukainya. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa li sa'iril muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. آمين يا موفق الطائعين وفقنا لطاعتك أجمعين وتب علينا وعلى المسلمين واغفر ذنب من يقول أستغفر الله العظيم أستغفر الله. Alhamdulillah hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah la syarika lah iqraran bi rububiyyati wa irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan sayyidul bashar sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi mattasalat aynun bi nazari wa udhunun bi khabar. Amma ba'du fa ya ibadallah ittaqullah fi ma amar wantahu amma nahakum anhu wa jazar. Wahai hamba Allah, ingatlah bahawa dunia ini adalah tempat tumpangan untuk sementara saja. Akhirat jualah sebenar-benar tempat yang kekal untuk selama-lamanya. Oleh itu, marilah kita bertakwa kepada Allah untuk mendapatkan kebahagiaan serta menyelamatkan diri daripada siksaan api neraka. Allah berfirman dalam surah Al-Ahzab ayat 56. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Yang bermaksud sesungguhnya Allah dan malaikatnya bersalawat memberi segala penghormatan dan kebaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wahai orang-orang yang beriman, bersalawatlah kamu kepadanya serta ucapkanlah salam sejahtera dengan penghormatan yang sesungguhnya. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina wa maulana Muhammad. Marilah kita bermohon kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah meridai khalifah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yaitu Sayyidina Abu Bakr As-Siddiq radhiyallahu anhu, Sayyidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, Sayyidina Utsman ibn Affan radhiyallahu anhu, dan
Sayyidina Ali ibni Abi Talib radhiyallahu anhu, dan sahabat-sahabat baginda yang sama-sama berjuang menegakkan agama Allah yang maha suci ini radhiyallahu anhum. Seterusnya kepada bapa saudara junjungan kita Sayyidina Hamzah dan Sayyidina Abbas radhiyallahu anhuma, cucunda baginda Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain radhiyallahu anhuma, putri-putri baginda Sayyidatuna Fatimah Zahra dan lain-lain radhiyallahu anhunna, istri-istri baginda Sayyidatuna Khadijah, Sayyidatuna Aisyah dan lain-lainnya radhiyallahu anhunna. Kepada sekalian keluarga, sahabat-sahabat, pengikut-pengikut sahabat radhiyallahu anhum, dan yang menuruti mereka itu dari semasa ke semasa sehingga hari kiamat. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Ya Allah, ampunkanlah sekalian kaum muslimin dan muslimat, mukminin dan mukminat, sama ada yang masih hidup ataupun yang telah meninggal dunia. Ya Allah, pelihara, lindungi, jauhi dan selamatkanlah kiranya diri kami ini, zuriat keturunan kami, keluarga kami dan umat Islam keseluruhannya daripada apa jua bala dan bencana, wabak dan penyakit, segala mara bahaya, kesusahan dan keburukan. Ya Allah, kurniakan kemuliaan dan kesejahteraan kepada mereka yang berjihad dan menafkahkan hartanya ke jalan-Mu, seperti pemberi zakat, pewakaf dan seumpamanya. Ya Allah, peliharakanlah akidah kami yang berlandaskan akidah Ahlussunnah wal Jamaah, aliran Asy'ariyah dan Al-Maturidiyah. Ya Allah, kurniakanlah taufik dan hidayah, kekuatan, kesejahteraan dan pertolongan kepada ketua-ketua negara Islam dan raja-rajanya, khasnya kepada Abdakal Harisa Lisa'aritik Sultan Ibrahim ibn Almarhum Sultan Iskandar, Sultan yang dipertuan bagi negeri dan jajahan takluk Johor Darul Ta'zim, kepada Raja Zaris Sufiah binti Almarhum Sultan Idrissah Permaisuri Johor, kepada Tunku Ismail ibni Sultan Ibrahim Tunku Mahkota Johor, dan Tuan Besar Khalidah binti Bustamam, paduka putra-putra dan putrinya, kerabat-kerabat diraja dan rakyat sekalian. Allahumma a'izzal Islam wal muslimin wahzulil kafarata wa mubtadi'is sayyiati wal musyrikin wa kulla man huwa aduwwan lid-din. Allahumma farid humumal muslimin wa qadid dayna anil madinin wa ahsin khalasal masjunin waj'al hadzal balada aminan mutma'innan rakhiyan wa sa'iral biladil muslimin. Amin ya rabbal alamin. Rabbana hab lana azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan
وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.